Паддзахадон ӕххуысы мадзӕлттӕй иу, иумӕйаг социалон фиддон ӕххуысцух бинонтӕн. Фидынц ӕй, се фтиӕгтӕ фӕцӕрынӕн регионы нысангонд ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн сты, иу адӕймагӕн ахӕм бинонтӕн. Цӕгат Ирыстоны уыцы бӕрӕггӕнӕн у 12 938 сомы иу мӕйӕн. Ӕххуысы ног фӕрӕз баиу кодта цалдӕр социалон фиддоны. Се хсӕн сывӕллоны райгуырдӕн кӕнӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕй ист сабийыл цалынмӕ 3 азы ӕххӕст кӕна, уыцы фиддон. Уыимӕ ӕртӕйӕ 8 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн фиддонтӕ. Иумӕйаг социалон фиддонмӕ ма хауынц, 8 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн паддзахадон ӕххуыс дӕр. Нысан ма кӕндзысты иумӕйаг фиддон ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн дӕр, цӕмӕй ацы фӕрӕзтӕ исынӕн адӕймагӕн фадат уа, уый тыххӕй йын ӕркӕсынц йӕ исбонмӕ, стӕй йе фтиӕгтӕм. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕй аразгӕ у фӕрӕзты бӕрц фӕндзай, 75 кӕнӕ 100% фӕцӕрынӕн регионы нысангонд ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй. Бӕлвырддӕр социалон фиддоны тыххӕй базонӕн ис Уӕрӕсейы социалон фонды сӕрмагонд сайты.